bon dia pa tur esnan ku ta sigui na e momentonan aki bo plataforma di Extra. Na e momentonan aki nos ta ban kombersá ku Meneer Freddy i e hoben Valerie relashoná di un aksidente ku nan haña nan mes den dje dia shete di augustus riba e kaya ku bo ta weta aki, kaya Metrologia, kaminda e damita Valerie a keda bou di e SUV di nan. Un bon dia meneer Freddy. Bon dia. Meneer Freddy, konta mi, meneer Freddy, nos a tuma nota dia di accidente, meneer Freddy tabata kore a crosser kesenan, ke meneer por splika mi? Meneer ta hasi komo deporte? Sí, nosotros practicamos el deporte del motocross. En ese caso, mi hija estaba practicando en la tarde en, por, por al lado de Santiores, aquí para adentro, para el, tenemos una, una pista ahí pequeña en la cual ellas estaban ahí practicando por la tarde, pero se, se les oscureció. Entonces quisieron salir aquí a la avenida donde había luz para que yo las pudiera venir a buscar, venir a recoger. Inmediatamente cuando yo llegué a recogerlas, estábamos subiendo la primera moto, porque eran dos motos. Estábamos subiendo la primera moto y un auto colisionó por detrás del carro de mi esposa. Ella estaba detrás, mi hija delante del carro con la moto y yo estaba con la pick-up delante de ellas. Entonces empecé yo a subir la primera moto cuando sentimos el golpe durísimo. ¡Ah! Y el carro arrastró, el carro de mi esposa, como unos 8 metros y atropelló a mi hija que estaba delante teniendo la moto. Entonces el carro de mi esposa quedó encima de mi hija, o sea, la atropelló. Y quedó la moto, mi hija y el carro encima. Anto, na e momento ei, ki meneer a hasi na e momento ei? Meneer a weta ku bo yu ta bou di e SUV, ta su pia, su kurpo kompleto tabata pegá bou di SUV? El cuerpo completo, completo, completo. Entonces nosotros quisimos alzar el carro, pero la moto se... La moto, no sé qué, con el cacho de la moto, se quedó atrapada y no podíamos sacar a mi hija. Duramos como 2 horas para poderla sacar de ahí debajo del carro. Pa nos bin bèk atrobe riba e aksidente dia shete tuma lugá. Meneer a splika, boso tabata pará kant'i kaminda, anto meneer su kasá ku e SUV blanku tabata pará patras di meneer. Anto ke a pasa? Un pick-up a bin alkansá e SUV, splika nos e parti kon el a tuma lugá. Sí, nosotros estábamos parados a un canto del camino. Ellas estaban esperándome ahí y yo llegué y me parqué por delante. Llegué, me parqué por delante, me orillé. Aquí atrás está la bahía donde estábamos nosotros estacionados y al parecer un señor venía borracho y nos golpeó por detrás. Ke men e meneer ku a alkansá boso tabata fuma. Fuma. Sí, porque yo fui a decirle que corriera el carro para atrás y cuando yo me acerqué a la ventana, olía a trago por todos lados. Bebida. Sí. Na e momento ku e aksidente a tuma lugá, kiko meneer komo tata di Valerie a hasi na e momento ei? Bo a yama polis òf tin mas hende ku a weta ku a yuda? Kiko a tuma lugá ei? Sí, de verdad ese día sentimos que la comunidad pues nos ayudó. Ah, y tratamos de alzar la camioneta para sacar a mi hija de ahí, pero no fuimos capaces. Entonces, gracias a Dios, la comunidad también llamó a la policía, a la ambulancia y con un gato de los bomberos nos ayudó para sacar la moto, para alzar el carro y poder sacar a mi hija después de 2 horas de trabajo. Nos ta bai kombersá aki ku Valerie, ku ta yu di meneer Freddy, ku a haña den e aksidente. Valerie, bon dia. Bon dia. Kiko bo por konta nos bo eksperensia? Ja, wel, mi tata, manera mi tata bisa, nos tata wardando, mi tata wardando mi tata. I komo mi tata teniendo e bròmer asina aki, mi tata lantá, te ora m'a sinti un golpe fuerte na mi nek i m'a sinti ku m'a bula i ora m'a bula m'a djis komo manera sera mi wowonan paso. Ora ora bo ta sinti algo dura dal bo ki mi ta gewoon sera mi bo pasobra mi ta tin miedu y mi ta kere mas tene broma asina mane teniente ora ma ma sinti como bay asina aki y ora ma cay na suela ma abri mi wowo y ma reacciona y ma sinti cu mi tata mi ta tin un dolor fuerte na mi pia y ora ma ma bira patras mi tata bou di auto di mi mama y ya pues e dolor tabata hopi duro y e e prome cos tabata mane e solucion y a cu ta e problema ban wak e solucion mi tabata mi a cuminsa grita mi pia mi pia ayuda dus mi tata wak mi y mi mama tambe mi mama mi a kere mi ta scucha mi mama grita Valerie y mi mama bin cerca mi y el a bisa mi Valerie trankil cu Dios ta cu nos y mi ta gewoon cuminsa cuminsa reza y mi di dicon dicon mi ta desespera si mi tin si mi tin Dikon dikon mi ta dikon mi ta desesperá si mi tin e Dios mas grandi na mundu ku por yuda mi na na e momentu aki. Dus dus e kos ta ku e kos ta ku ora mi tabata bon ayana mi tabata ke mi tabata ke saka mi pia. Pero mi tata ke saka mi pia, pero e kos ta lo e kos ta ku a loke a tene mi mane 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 asina mane bibu i wardando pa nan por saka mi for di auto, dus abou di auto tabata ku mi tata mi tabata pensa mi tin e Dios mas grandi ku por saka mi di e momento aki i ami ta bai tin fe. Paso paso tabata por ta pio i mi no tabata por a reakshoná, mi no tabata por habri mi wowonan, mi no tabata por a grita. Dus e koki ta bon, un bon señal, un bon un bon oportunidat di Dios i mi ta kere ku esei tambe esei tambe tabata manera un prueba di Dios. I i ya ainan ainan nos ta wak lo grandi ku ku mi Dios ta. Paso paso mane e auto dal mi for mane e auto dal mi na mi lomba mi por a keda paralítiko, pero pa e grasia i e milager di Dios e kos no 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 a tuma lugá. Dus m'a gewoon keda bou di auto, mi pia bou di e bou di e wiel di di mi bou di e wiel di e auto di mi mama i mi pia a hasi manera un zigzag na e bròmer. E e ku ta un milager di Dios ku mi no kibra mi pia. Si bo yega a wak mi pia, si bo tabata na e momento ei i wak mi pia bo ta kere. Mi pia ta destrosá na tres pida. E kui tabata un zigzag. Ora nan a saki mi pia, mi pia tabata règt. E kui, e kui ta inesplikabel. Paso mi ta pensa mi pia tabata por a kibra na mitar na na pida i e kui ta un milager di Dios. E kui ta un milager di Dios. Mi lo sigui bisa koe paso e kos ta inexplicabel, inexplicabel. Dus, como por bisa mi cu e auto dal mi bon dura asina y cu mi a bula, mi a cay y mi no a kibra nada, awor aki mi ta bibu contando e Dios grandi cu mi tin y e cos mas impresionante, e pruebanan cu cu mi a pasa y y y cada dia e ta mustra nos cu si nos tine den nos bida nos por pasa cualke obstáculo. Ami ta contento di por conocele y tambe mi ke pa bo tambe abri bo curason aye paso e unico paz, e unico cos cu mi a sinti cu tabata bon tabata confia cu nan por a saca mi y tabata confia cu mi por a resisti e dolor. Ora mi tabata ainda wardando pa nan pa nan por saca mi di auto paso polis a yega. I mi tabata djis pensando, Bo sa kiko? Na nomber di Dios, mi ta bai bolbe kana. Sin crack ni nada, mi ta bai bolbe kana na nomber di Dios. Pero ainda mi tabata bou di auto ku e doló ku mi tabata sintiendo. Pero m'a djis gewoon, m'a djis gewoon tuma e e fe ku mi tabata tin i i e speransa ku Dios ta bai yuda mi apesar di e momentu ei. Mi no sa dikon a pasa. Ta kos di Dios, ta kos di bida. Pero e kos sí ku mi tabata sa ku Dios a hasi milagro ku mi i un bendishon. E koki ta un demostrashon di e Dios grandi ku mi tin. I polis a yega, ambulans, despues a bin e vuurwerk, e e hendenan e ku nan a kuminsá hisa mi hisa e outo di mi mama. Mi a sinti un alivio despues mi a sinti un alivio despues nan a dura tempu pa nan por saka mi, mi tabata mane hopi kansa di por sostené mane mi mi mannan asina ke mi tabata kansa di por mane mantene asina pa nan por saka mi, mi tabata gan di drumi dus un bia nan a duna un bia mi a duna mane mi a sinti ku mi tabata gan di drumi pero E e ruman di mi mama, e ruman di mi mama, e e hombu ku nan a wak den korant, ku nan a wak den potret, ku tabata sentá banda di mi, e tabata e ruman di mi mama, dus mi tio, no tabata mi papa. Dus, ya, mi tata tabata wakiendo un solushon pa por saka mi, e ta junta suport mi, i i na e momento el a bisa mi ku nan por, nan ta bai hasi. Nan ta bai korta algu, nan ta bai hasi algu na e auto pa nan por sa saka mi for di auto. Dus ya tur na tur e momento ei e tabata gewoon as ainan i mi no tabata ke ku e ku e manera bisa nada pasobra gewoon mi no tabata ke skucha nada. Djis ku nan saka mi, mi ta bon. Awor Valerie, bo nos keda net na e puntonan. Na momento ku polis ku rescue wagen ta bezig bo, mi mes tabata na e sitio, hopi hende ta kere ku ta bo mama tabata hasiendo orashon. Pero na e momentonan ei abo kuminsá hasi orashon. Kiko den tabata na e momento ei? Pasobra e orashon ei a bai viral kompletamente. Kiko a pasa na e momento ei? Ora ora m'a keda na e prinsipio ora m'a keda pegá for di auto ku mi mama bin bisa mi korda ku korda ku Dios ta ku nos i despues nan a kuminsá trata di saka mi for di auto i despues e polis a bin ambulans i koi i despues m'a hon nan a hon un polis a a buta mi na video call ku otro polis i el a bisa mi kon ta ku bo mi ta bis'é. Mi ta masha bon. Mi ta bon paso mi ta bibu i mi por mi por bisa lo grandi ku ku mi Dios ta ku mi por papia awor aki i mi por reakshoná. I despues mi a kuminsá resa i i mi a kuminsá bisa hendenan bisa hendenan ku mi Dios ta dunando mi forsa di di resistí e doló aki pero mi tabata bisando hendenan i tambe. Rezando, pero sí, mi a wak e video tambe. Bo a sinti den momento e presencia di Dios? Sí, mi ta sinti. Pero bo sa kiko? Ora mi a sinti e golpe duro na e lomba, ora mi a sinti mi a bula, mi a sinti mane, mane mi a sinti mi ta proteha, mi no por, mi no por splika bo. Pero m'a sinti na e momento di e golpe mi tabata bulando, mi ta sinti mane proteha, mi tabata sinti na pas. E ku mi no por splika bo, gewoon mi ta bisa bo loke mi ta sinti, loke m'a sinti, ku mi tabata, ku mi tabata na pas i i m'a sinti mane un brasa ku m'a sinti mane ora bo ora bo tene mi man asina aki bo ta tene mane tur kos ta bai bon, asina m'a sinti pero gewoon. Mane un brasa e ku mi no por bisa bo kiko ta pero mi ta sinti, m'a sintié, m'a sintié. Promé ku e aksidente tuma lugá, bo bo ta huntu ku bo tata riba crosser ke se, bo a sinti algu lo ta bay pasa bo, bo a sinti? Ora mi tabata na kas, ora mi tabata na kas e e ruman di mi mama tabata ke bai kore bròmer pa tuma potrèt, dus gewoon nos a bai i ora nos a sali, ora nèt nos a sali for di e di e porta di nos kas a kuminsá yobe duru duru e ku no ta normal ku na un instante ta hopi solo despues pra! Un palu di awa i i ya nos a warda te ora e awa baha pa nos por bin. Pero pero e kui tabata manera mas sinti algu manera un indirecta of algu asina manera tal bes mihor nos no bai pero pero mi tia. Mi tia, um, a bisa mi tia paso mi tia, um, mi tia ta di un iglesia di Pentecostal, dus gewoon a bis'é asina normal, mane casual, um, tia resa pa mi. M'a mira asina resa pa mi. Mi no sa di como a E dia bis'é ei koe. pa bis'é. Sí, des despues ku a yobe i despues ya ora net nos tabata bai bai, nos tabata bai, m'a bis'é, Tia, ore por mi. I m'a bi m'a mir'é manera un mirada asina manera mi no sabe ku mi tabata sa un cosa, mi no sa. Ora nos a kuminsá sali, sali for nos a sali for di e kas, despues sigui, m'a sinti algu hopi kos na mi mente, manera Mane un auto ta pasa asina of algo asina of nos a nos a slep na e na e awacero of hopi cos malo m'a pensa pero ya m'a gewoon m'a reprende na mi mente m'a bisa m'a bisa cu mi ta confia na Dios cu mi ta bay ta bon y tur esey y ya ora nos a cuminsa core brommer na na e na e cura di mi tata despues nos a sali ya guarda mi tata despues. Despues ya tur e kos tur e kos ei a pasa i e. Awor e parti ora ku nan saka bo for di bou di e SUV, nan hinka bo den ambulansianan. Kon e proseso a kana despues? Ken ora bo a yega na hospital ke asina? Kon a bai e parti ei? Ora bo a yega hospital Ainda mi tata tin doló, pero mi a bisa un di e dòkternan ku nan por apliká mi un kos mas fuerte pasobra mi tata sinti hopi doló i mi tata sinti mi pia tabata hasi bum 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 o algu asina, mane mi no tabata sinti mi pia i mi no tabata por a wak gewoon mi tabata ke ke ta drumi, mi tabata ke relax asina na e kama, pero despues mi a warda tempu. Mi a hasi mi radio y e meneer a bisa, e meneer cu a hasi mi radio a bisa, e coki, mi mama tabata cu mi tambe, mi mama a compaña mi na e proceso di e radio y e meneer a bisa, pa e mucha tabata bou di e auto, ta un milager cu e no a kibra su lomba y keda paralitico y tampoco e no a kibra su pida su pia cu tabata bou di e wiel di e auto di mi mama dus e coi ken por splicami e coi e coi ta djis e mano poderoso y e milagro total. Meneer Freddy, despues di e accidente ke esei meneer meneer a splica nos e e meneer cu a dal e meneer di pick-up cu a dal tras di e SUV di bosan a bisa e tabata fuma ke esei nan. Despues di dia el a aserká bosan, bosan ta tin komunikashon òf bosan no a komuniká mas ku e meneer? No, yo no. Ni e meneer no a aserká nada? No, es mas, cuando yo le dije a a varios policías que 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 si sabían que él le pregunté que si sabían que estaba el conductor estaba borracho, que me hicieron me dijeron que no sabían nada. Entonces, eh, hasta el sol de hoy, no, nadie se ha acercado ni a preguntar usted cómo es, cómo está, cómo está la niña, nada. Y lo que sí nos gustaría hacer es un llamado para la gente que, que es un riesgo para, la, para las personas de que estén conduciendo así borrachos. Entonces que tomen conciencia porque hubiera podido ser mucho peor y no estaríamos hoy contando la, la historia, ¿no? Pero e pick-up si su nan papel di seguro ke esei tabata na na òrdu? Eh, sí, um, el seguro pues nos, nos cubrió ahí un, una parte. Eh, pero sí, pero no, pero la, la, la parte del, del señor no, no se ha acercado con nosotros para nada. Nada, ni komunikashon. Ok. Awor ki ku por ta e meneer ta wak meneer meneer lo ke dirigí un palabra na dje? No, que sea más, más responsable, que tenga mucho cuidado, que está en juego la vida de las demás personas, que no es un juego. Pues cuando vayan a tomar, y, y no solamente al señor, sino a las demás personas, cuando vayan a tomar, que no conduzcan. Valerie, awor ki bo ta bayendo skol toch? Aha, kon a sigui despues? Pasobra di mes bo a keda un par di dia sin bai skol, despues kuantu tempu bo a keda sin bai skol? Dos siman. Dos siman. Enton despues kon e proseso ta ta bo sigui bek bo skol? Ya despues mi pia bai mihó si. Ya, mi tabata kanando un tiki asina aki, pero mi ta awor aki mi ta bayendo skol bon i si tur e kos a bai bon despues di esei i mi ta sinti kontento ku mi por kana normal manera mi tabata kanando. I e kos si ku mi ke bisa ta ku mi ta bai hasi un proyekto di di e konsumo di alkohol i e hendenan ku ta konsumí alkohol i kore riba kaya. Dus personanan ku ke tende mas di esei nan por nan por haña e proyekto tambe na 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 mi social media ku ta Valerie Ortega 28. Pero mi ke bisa tambe e hendenan ku ta bebe i kore riba kaya ku no ta bo bida so ku ta no ta bo bida so ku ta na riesgo sino tambe e bida di otro hendenan i e bida di otro hendenan nan por kambia mane bo bida i e bida di tur hende por kambia na un sekonder i na un desishon. Dus si bo tuma e desishon korekto bo por salba bida, bo por proteha bida i proteha tambe bo famia di pasa susesonan asina ki teribel. Desastroso, grave. Dus mi ta kon bisa ku alkohol i e kaya no ta na man. I mi ke bisa tambe ku en serio ban konsientisá pueblo di Kòrsou i nos pone atentu na e kosnan aki chikí. Dus e desishonnan chikitu aki ku hende ta toma por kambia e bida i i e bida por ta un riesgo pa tur e hendenan. Dus paso e bida ta kambia na un sekonder. Awe mi por bai laman felis i un sekonder despues Hopi kos por pasa. Dus, tene kuenta ku esei ku e personanan aki i ya, si bo si bo ta na un na un situashon ku bo ta wak ku hende asina aki, gewoon e laga e sa papia kuné, laga e wak kua ta e kos riesgo ku ta pasando ku por pasa tambe i ya, e kos ta tambe si bo abri bo kurason ku Dios e por hasi milagro manera pasa ku mi e dia ei. I ami ta sinti ami ami tin un propósito na e bida aki i di bèrdat manera nos tuma nos tuma nos nos tuma konsiensia di nos akshon i pa nos ta konsiente di loke nos a hasi e desishon i e desishonnan ku nos ta tuma. Dus ya, ta desishon di kada hende pero di bèrdat e kos ta. E kos aki ta kos ku ta pasa ora bo tuma un desishon erónea. I tambe ya mi kier a bisa bo ku mi no tabata sa kiko a pasa na e dia ei ni nada, kiko a kiko a pasa ku bo tabata fuma. Meneer Freddy, ki bo konseho ta pa tur esnan ku ta petando bo den momentonan aki? No que cuando vayan a tomar que dejen, dejen el carro o que alguien, otra persona maneje para que no pasen cosas como estas. Gracias a Dios esta vez pues eh, no hubieron eh, muertes, pero gracias a Dios, eh, pero pudo haber sido peor.